Sonia Lafuente, 18-aastane hispaanlanna. Nagu meeste seas Javier Fernandez sai kokkuvõttes 8. koha ja uisutas eile nagu noor jumal, siis vaatame, mida teeb Sonia Lafuente. Kolmandat korda Euroopa meistrivõistlustel senine parim tulemus eelmise üleelmise hooaja 20. koht. Ja Sonia Lafuente on valmis. Kolmene Rittberger kaheneto lupp, avakaskaad. Ilus kolmene tulub. Siit on raske sisse sõit. Kahesele akselile. Huvitav sammude rida oli. No nii, Hispaania koondis võib öelda on väga õigel hetkel oma vormi üles leidnud, kui arvestada Sonia Lafuente ja Javier Fernandese usutamise siin Tallinnas Saku suurhallis. 18-aastane Madridis elav ja õppiv Sonia Lafuente. Ei saa küll öelda midagi halba, Liina. Ei saa öelda, jah. Võib-olla siin natukene piruettidega võis minna. Nihu, aga muidu üldine pilt väga hea. Just arvestades seda taset, mis on sportlase varasemaks laeks olnud ja arengut, et me ei saa võrrelda kedagi kohe Karolina Kostneri või Laura Lepistööga, et tuleks ikka vaadata juppi kaupa, et kes millisel tasemel on eelmine hooaeg on ja kuidas talle jõukohased on sellised puhtad sooritused. Teinekord on lihtsalt nii kahju, et hüpped tulevad kõik ideaalselt ja siis millega rikutakse ära oma kava on piruettidega. Et lihtsalt ei pöörata piisavalt tähelepanu kas ringidele või ja sellega nii-öelda need hinnaspunktid lähevadki kaotsi. Puhas väljasõit. Väga ilus sissesõidu pealt oli kahene aksel. Et ei olnud tavaline sissesõit. Painduvusega probleeme ei ole. Vot see on see piruett, mis on siuke
kas nüüd läks või ei läinud. Jõudis alla poole minna küll. Oleneb, mis hetkest hakkas lugema koht nii-öelda spetsialisteks olla. Piruettid arvan. Jah, täpselt. Nagu sa meie varasemas ülekandes ütlesid, et kui neid spiraale sportlane teeb, siis nad loevad neid sekundeid, mitte nii, et 1, 2, 3, vaid 100, 200, 300, 400, 500, 600. Nüüd võib vahetada. Jah. Piruettis on jah, kuidas nad neid ringe loevad sportlane, on see, et ta võtab omale mingi punkti, sest sa seal pead ei jõua keerata. Ta võtad mingi punkti, kas siis seina või tooli või ja siis loed ringe. Kumbesid 46 punkti on tal juuniorde MM-i punktisummal ühikavast varem, aga nüüd siis täiskasvanute võistlusel ja 45,26 hooaja parim tulemus oma tipmarki veel sellel rahvusvaheliste uisuliidu võistlustel üle ei löönud, aga igati korralik summa 7. ja see tähendab seda, et ta on kindlalt 20 parema hulgas, kes pääsevad vabakava võistlusele, sest näete nüüd siin veel kord hetke seisu, kui veel kaks kuuma gruppi tulevad jääle,